ʻAe, ʻauhea ʻoukou e nā hoa pili paʻa o nei māla e waiho māhiehie nei i waena konu o ka moana nui kai ākea i kaulana i ka laʻi me ka ʻolu. ʻAuhea lā ʻoe e ka naonao hana paʻa o ke ala ʻehu lepo, ka ʻiwa ānai maka e lāhai aʻe nei i ka lewa o luna, e ka loli hele newa i ke kai mehana o ka heka, ka heʻe makaʻala mau i kūʻono o ka papa ʻālualua, Aia paha ka ʻalalā o uka e hea aku ana i kahi hoa, ka hīhīmanu o kai hohonu e kaʻapeha ana i ke ano ʻeʻehia o laila. Lohe ʻia paha ka ʻelepaio, kani leʻa o ka Mokulehua, me ka leo ālohaloha e hoʻolale ana iā kākou e ʻākoakoa mai a hoʻonanea like i ka pilina o ka leo kūpuna i maopopo mōakāka i ka puʻuwai hāmama o kākou pākahi. Eia lā au kahi puʻuwai hāmama. A he nani ke ao nei. Mai uka a i kai. ʻAno like kēia welina me kēlā oli Kumulipo, kēlā mele Kumulipo paha. Aloha kākou, ʻo kēia ʻo Hauʻoli. Eia lā, a eia lā kāua e ka hoa. Kāua, ʻo kākou. Kākou nō. Kahi hoa. Kahi mea leo ʻole, ʻeā? ʻAe. E naʻe, i, i ʻaneʻi ʻo ia i kēlā kēia pule, ʻaʻole lohe ʻia kona, kona leo nahenahe. Ua lohe paha kekahi ma mua pono o kēia papahana, kēia ahiahi ua hoʻolaha au nā inoa ʻehā. ʻO ia. Uakea, Tuti, Hauʻoli, me Uakea, Noenoe, Uakea. ʻO ia lā. E, Noenoe, hele mai a ʻōlelo aku i kou aloha wale nō. Hele mai. He wahine hana lima wale. Aloha. ʻO Noenoe kēia. Eia lā, a ʻo ʻoe ka hana lima, ʻeā. Whoop, pakele hou ʻo ia. Mālama ʻo ia i nā pōkaʻa, kēia, kēlā, kēlā kēia hopena pule, ʻo ia ka mea hoʻopaʻa i ka papahana. ʻAe, e mālama ʻo ia i ka lawena lipine kekahi, nāna e hana kope a hoʻouna aku i ka poʻe. ʻAe. ʻEā, mahalo. Mahalo. Mahalo, ʻeā. He He hana lima nui. hana paʻa. E. He naonao hana paʻa paha ʻoe i ke ala ʻehu lepo. Eia lā. Nīnau iho nei ʻo Noenoe iaʻu i, i ʻōlelo ai kaʻu welina a, i waho ala. Ua hōʻike ʻē wau iā ia a mea mai ʻo ia, he aha ke kaona o ia welina? Lawa o nui, nui nā ʻano o kākou, ʻeā, a pēlā paha nā mea o nei māla, ʻeā. He māla hoʻi kēia. Ah, he manaʻo. ʻAe, he wahi kūʻono ko kākou pākahi, ʻeā. Eia lā. Ai. Pehea ʻoe? Pehea kou lā hoʻomaikaʻi? Ua maikaʻi. A ʻano pōkole kēia hopena pule lōʻihi i kuʻu wahi manaʻo haʻahaʻa. Akā, ua maikaʻi nō. Ua maikaʻi. Pehea kou? Maikaʻi. Ua, ua paʻahana. Eia lā. Ua paʻa ka hapalua o kēlā lā i ka hiamoe. Ah, mahalo. ʻO wau me kaʻu wahine me nā keiki hoʻomaha wale. Ua ua nui ma Kāneʻohe. Kuʻu lohe, ʻeā. Akā, ua nani hoʻi ʻo Honolulu ʻano ʻōmalumalu, a ua kilihune kahi manawa ʻaʻole naʻe nui. A he pōmaikaʻi ma ʻaneʻi. Ma Kāneʻohe, maʻamau ka ua nui. ʻAʻole ʻoukou pilikia i ka ua? ʻAʻole. Ah. Ua pilikia ʻia ka pā hale. ʻO ia, ua maʻū. Ua maʻū wale. Ulu a hewa kēlā ʻano naile, kēlā. ʻEā. ʻO ia ka mea maʻamau, kēia ʻano, i kēia wā, kēia ka wā ua. Ua hiki mai ka hoʻoilo. Hoʻoilo. ʻAe. Ua hele kekahi poʻe haumāna aʻu i Kahoʻolawe kēlā pule aku nei e hoʻomaka i ka makahiki. Me kēia manaʻo, ua hoʻomaka ka hoʻoilo. ʻO ia lā. A ua hoʻomaka wau i ka papahana o ka lā hoʻomaikaʻi ma ka hale, no ka mea, ʻaʻole māua i hoʻomākaukau i wahi mea. Ua waiho wale. No ka mea, ua ʻike māua e kipa ana i kekahi wahi, ʻeā, ka hale o ko māua hoa. So, noho wale ma ka hale a hana i nā hana, a paʻa ʻo Pila i ka hoʻomākaukau no kekahi kūʻai hana lima noʻeau, aia hoʻi ma Mission Houses kēia hopena pule. ʻAe, ua ʻike au iā ia. Ua maikaʻi, ua kūʻai a pau nā mea. ʻEā. Maikaʻi. ʻAi, kala mai. ʻEā. Lohe paha ʻoukou kahi kanikani. Eia lā ka leo o Noenoe e pane ahonui ana i ka poʻe kelepona mai me nā noi mele. ʻEā. ʻO ka hana mua ma ka lā hoʻomaikaʻi, ua kelepona wau kuʻu ʻohana, aia nō ma Minnesota. ʻakaʻaka wale. Ua ʻakaʻaka wau ia lā, ia lā aʻe, a i nehinei kekahi i nā moʻolelo. Ua ʻākoakoa kuʻu poʻe ʻohana ma ka hale o kuʻu māmā, noho ʻo ia me, me koʻu kaikuahine, kāna hānau mua. A no laila, ua kamaʻilio wau iā lākou pākahi. 25 paha makahiki, ʻaʻole wau i noho me lākou, akā like loa ko lākou ʻano a hiki mai i kēia lā, a he ʻano hoʻomakeʻaka iaʻu. Mea mai kuʻu māmā, ʻAe, ua lawe mai kou kaikuahine ka hānau ʻelua i ka pelehū. Eia naʻe, ua ala kuʻu māmā a hana ʻo ia i ka pelehū ma mua, no laila ua mākaukau kekahi. Mea mai ʻo māmā, Oh, maikaʻi, ua hana ʻē wau no ka mea, ʻo ka pelehū i lawe ʻia e kou kaikuahine, ua maka ʻo loko. Pāpaʻa ʻo waho a maka ʻo loko. A laila, mea mai ʻo māmā, A, ua lawe mai kou kaikaina i ka puaʻa hame. A he nani nō. No lako, lako ka hale no lākou. Kamaʻilio wau me kuʻu kaikuahine, ka hānau mua, ke kamahine, hoʻomakeʻaka mau. Nāna i wehewehe maikaʻi ke kūlana o kēia meaʻai i kēia pāʻina a lākou. Ua lawe mai koʻu kaikuahine, ka, ka lua o ke kaikuahine, i kēia pelehū. Ua moe loa ʻo ia, he ʻano moloā ʻo ia, ʻaʻole ʻo ia ala pono i ka lā hoʻomaikaʻi, ʻaʻole lawa ka manawa e hoʻomoʻa ai i kēia pelehū. No laila, ua hoʻokomo wale ʻo ia i ka pelehū i loko o ka ʻoma me ka wela loa. Hoʻā ʻo ia me ka wela loa no ʻelua hola wale nō, a pāpaʻa ka ʻili o waho a lawe aku me he mea lā ʻaʻole e ʻike ana lākou i ka mea o loko. So na kuʻu māmā i hoʻoponopono kēlā māhele. A laila, ʻōlelo mai kuʻu kaikuahine, ua lawe mai koʻu kaikaina, ʻakahi nō a ʻoki male lāua ʻo kāna wahine. E maʻa ʻo ia i kāna wahine i kāna hana ʻana i nā, nā meaʻai o ka lā hoʻomaikaʻi. So ua ʻike ʻo ia i ke ʻano o ka puaʻa hame, e o kona nanaina, no laila, ua hele ʻo ia kūʻai puaʻa hame nui, ua hamo me kēlā mea momona, kau ka halakaiki ma luna me kēlā hua waina maloʻo, a ua ʻoma ʻia a ʻoma maikaʻi a moʻa. Lawe i ka hale o kuʻu māmā, i kona kaha ʻana me ka, ke, pahi, ʻaʻole ʻo ia i, i hemo i ka wahī. Ma mua o kona kau ʻana i kēia mea hōʻonoʻono i luna, no laila, aia kēlā wahī pepa i lalo o kēia kalakaiki a me nā, ʻaʻole mea. Ua ʻike ʻo ia i ka nanaina pono, ka helehelena pono o kēia, ʻaʻole naʻe maopopo iā ia pehea e hoʻomākaukau ai. A ua manaʻo ʻo ia he ʻāpana, kēlā wahī pepa, pepa ʻea paha, he, ua manaʻo ʻo ia, ʻo ia ka ʻili o ka puaʻa. Aloha e ke kaikaina. Pono ʻo ia i wahine hou. Mena, mena kēlā kūlana. Aia kekahi poʻe kāne ʻike loa, ʻike ʻole loa i ka hana pono o ka hale. Aloha ʻino. No laila, ua ʻakaʻaka wale māua ʻo, ʻo Pila. Kēlā lā holoʻokoʻa, kēlā kēia hoa i kipa mai, ua haʻi ʻia kēia wahi moʻolelo, moʻolelo ʻohana. No nā lā hoʻonanea o ka lā hoʻomaikaʻi. ʻO ia ke ʻano. Maikaʻi, hauʻoli wale kou ʻohana. ʻAe, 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 ua hauʻoli lākou i ka pili ʻana mai i kekahi i kekahi, ia. Maikaʻi. Nui ka ʻai, a pēlā aku. Me māua pū, ua hele i ka hale o ko māua hoa, ʻaʻole o kana mai ka nui o ka ʻai i hoʻomākaukau ʻia, a ʻo ia ke ʻano o ka lā hoʻomaikaʻi. Akā, ʻo kēia poʻe, ʻo ia ʻo Aunty Phoebe mā, a Aunty Phoebe me ʻAnakala Ua kono ʻia mākou e hele, akā ua paʻahana kēlā lā. Ua kono ʻia ko Honolulu, a ua hana ʻo Uncle, ʻae, kēlā ʻano, Uncle Chuck. ʻAe, hana ʻo ia i ka imu. A ua ka. Wahi a koʻu lohe. A ʻo ia kuʻu punahele loa. ʻO ka, a, ka pelehū kālua no, no kona palupalu a no kona ʻono. A ua kālua ʻo ia i nā pelehū he 11. ʻO ia. Lako maoli ka hale. Pū nō me ʻehā ʻāpana puaʻa. No laila, luʻuluʻu nā pākaukau i ka ʻai. A aia kahi ʻāpana pipi e kaʻawili ana ma kahi ʻau ma luna o ke ahi. Ua lawa ka ʻai no 200 kanaka paha. A ua hele kino mai ka nui, he nui nō ma ka hale. ʻAe, pumehana maikaʻi ka hale. Kēlā ʻano aloha wale. ʻAe, ko lāua ʻano. ʻAe. Ke aloha. Ua kono ʻia koʻu ʻohana. Holoʻokoʻa, ʻeā. Kēlā lā, akā, no ka nui o ka ua, ʻaʻole i puka aku mai ka hale. ʻEā, ua, ua hoʻouna ʻia kahi pelehū iā ʻAnatē mā a me nā hoa ʻē aʻe, oh, e ʻike ana ʻoe ia mea, oh, lawe i ka pelehū holoʻokoʻa. ʻEā. Oh, mahalo iā lāua. ʻAe, aloha nō iā ʻolua inā kahi manawa hoʻolohe hoʻi lāua. ʻAʻole maopopo iā lāua ka ʻōlelo Hawaiʻi, akā, aloha lāua i ke kani o ka ʻōlelo kupuna. ʻAe. No laila, hoʻolohe. ʻEā. So, i hea ʻoukou ma ka lā hoʻomaikaʻi ma ka hale nō? Ka hale, a ʻaʻole māua, kaʻu wahine me aʻu hoʻomākaukau iki i kahi mea kēlā lā holoʻokoʻa. Ua loaʻa ka pelehū mai kēia ʻoihana o KCCN, ua hāʻawi ʻia e nā hana lima a pau. A kēlā kēia makahiki hāʻawi lākou i nā pelehū. Oh, mahalo, mahalo kēlā. Iā mākou. A ua hāʻawi au kēlā pelehū i ka, ke kupuna wahine a o kaʻu wahine. Nāna nō i hoʻomākaukau ai, a ua hele mākou i laila i ke ahiahi pāʻina me lākou. A ma hea kona hale? Ma Kaneʻohe nō. ʻO ia? A. Kona ʻohana holoʻokoʻa ma ka ʻaoʻao kona makua kāne a ma ka ʻaoʻao kona makuahine ma Kaneʻohe. A. No Kaneʻohe mai lākou. Oh. A ʻaʻohe mea hana i ka pelehū like me ke kupuna wahine, ʻeā? ʻAe. Aloha nō ka lima aloha. ʻAe. ʻEā lā. Like kuʻu wahi makuahine, haʻo wau i kona hoʻomoʻa ʻana i ka lā hoʻomaikaʻi. ʻO ia kona loea, ʻeā. Nui kona mau kalena, akā ʻo ka hoʻomoʻa meaʻai, ʻo ia ka helu ʻekahi. Ka māmā. ʻAe, hola ʻehā kakahiaka, aia ʻo ia i ka lumi kuke, hana ʻo ia i ka palaoa me nā puʻu palaoa. Kēlā kēia ʻano. So, kamaʻilio wau iā ia i ka lā hoʻomaikaʻi a kulu ka hāʻae. He lā nō hoʻi e hoʻomaikaʻi aku i nā makua, nā makuahine paha. ʻO ia hoʻi. Ua poina, kala mai, ua poina iaʻu kēia ahiahi, kēia ʻauinalā e hoʻohanohano aku i nā makua o kuʻu aloha nui Kauliʻa. Ua piha nā makahiki 40 ko lā, ko lāua male, paʻa male. No laila, i ka pō nei, ua mālama ʻia kahi pāʻina nui ma Waiʻanae, ma Waiʻanae. A Aia ka hapa nui o Nānākuli me Waiʻanae i laila. Oh, ua hauʻoli nō. No laila, hoʻohanohano iā ʻolua e ʻAnakala Peter me ʻAnakē Flora Kauliʻa. Oh, yeah. ʻAe, 40 mau makahiki i paʻa male ai, a 11 mau keiki. ʻO ia lā. 11, yeah. A ʻo kuʻu aloha ka helu ʻO ia ka muli loa, e ka ʻO ia. pēpē, ʻae. ʻO ia, aloha aku iā ʻoe kekahi e kuʻu aloha nui. ʻAe, ua hana nui ʻo ia. Kēia pāʻina, um, ua hūnā ʻia, ʻaʻole i hōʻike ʻia, ʻaʻole i ʻike iki nā mākua, akā eia ka mea leʻaleʻa. Ua kōkua lāua e hoʻomākaukau ai i nā pono no kēia pāʻina me ka manaʻo no ke Ua ʻōlelo ʻia ka ʻohana, ʻO, no kekahi ʻohana ʻē aʻe kēia pāʻina, akā, nele kā ʻolua kōkua e ʻokiʻoki i nā mea ʻai a hoʻomākaukau. Akāka, hana wale me kēlā manaʻo, ʻo, no kekahi ʻohana ʻē aʻe, kākoʻo, kōkua māua. A ua hiki mai lāua i ka pō nei, ma hope o ke anaina. Me ka manaʻo, no Me ka manaʻo, no kekahi ʻē aʻe. A ua ʻōlelo ʻia, and ua hiki mai kā lāua mau keiki a pau, koe ʻelua, i Oʻahu no kēia pāʻina pāʻina. A ua manaʻo nā mākua, oh, ua hiki mai lāua, nā, nā keiki no ka lā hoʻomaikaʻi wale nō. Akā, ʻaʻole, ʻaʻole kā. Ua hoʻomākaukau lākou a pau i kēia pāʻina, ʻehā, ʻelima mau mahina paha, a ka pō nei ua mālama ʻia. Pūʻiwa wale lāua. Oh, maikaʻi. Oh, ua maikaʻi. Kulu nā waimaka kēlā ʻano. ʻAe, ʻae, hauʻoli loa. ʻO ia. Ka poʻe a pau. Ua hiki mai ka hapa nui o Niʻihau me Kauaʻi kekahi, he pili ʻē nā ʻohana me Kuʻaloha. Oh, no laila, nui kou poʻe hoa e kamaʻilio ai? ʻAe, nui nō. Oh, ia. Aia anei ʻo Mama ʻAlina mā? ʻAe, ua hiki mai ʻo ia. Kēia kona manawa mua ma hope o ka ʻino ʻo ʻIniki. A pehea ʻo ia? Maikaʻi. ʻO ia. Mau nō. Pehea ʻo Aunty Kaleipua? Oh, ʻaʻole ʻo ia i hiki. ʻAʻole. Ua manaʻo, a Ua manaʻo au e ʻike iā ia ma kēlā kūʻai hana lima ma Mission Houses, ma nā hale mikionali. ʻAʻole au i ʻike iā ia. Mea maʻamau i laila ʻo ia, ʻaʻole naʻe i kēia makahiki. Ua manaʻo au paʻa paha ʻo ia me ka hana hoʻomaikaʻi ma ma Kauaʻi. Pēlā paha. Yeah. Aloha aku. Aia ʻo Mama ʻAlina me Isaac me ʻElama. ʻO ia, ua hoʻokani. Hoʻokani pila ʻo ia, ʻo Kahelelani Serenidis. Lākou ʻekolu, ʻo Isaac me Lama, ʻo ia ke kaikamahine a Mama Alina. ʻEā. Me kāna kāne. Kala mai ʻaʻole au ʻike kona inoa. Mileka. Kāna kāne, ke kāne a Lama. Oh, oh, kāna, ʻaʻole. ʻAʻole, kala mai. He kāne. Oh, a ua nani. Ua nani nō. Oh, ua hoʻokani anei ʻoe? Oh, mau hola. ʻO ia. ʻOlua ʻo Kualoha. Mākou, Kualoha me aʻu me um, Iopu Fale. Oh, i laila ʻo ia. Kolonahe, mākou. Yeah. A me uh, Mahina, Kauakahi. Ah. Mākou ʻehā. Mau hola, ua hula ka hālau o Kahanuʻola. Me oh, kekahi mau hoa hula ʻē aʻe. Oh, yeah. Yeah, ua lako ka hale. No laila, aia ʻo. Aia ʻo Ilei, Ilei uh, Beniamina. ʻO ia. ʻO ia i laila, ah, Pua. Me, inā ʻoe ʻike wau i ʻaneʻi ʻo ia hopu ʻia no kēia ahiahi. Oh, ua pono. Nui nā hoa pili ma laila. Ah, ʻo ia, ua aloha aku iā ʻoukou pākahi. ʻAe. ʻAe. He pāʻina maikaʻi, ua holo maikaʻi. ʻEā. Da, ʻo ia ke kumu i moe ʻoe ma ka hale māmā ma Waipahu. ʻAe, ʻo ia ke kumu ua moe manuela wau. A, kēia hopena pule holoʻokoʻa wau me kaʻu wahine me nā keiki. Hele wale, holo wale a ʻaʻole i hoʻi i ka hale. A kēia lā, hele kamaʻa ʻole a me ka lole makule. ʻAʻole pilikia. Pōmaikaʻi hoʻi kāua, ʻaʻole ʻike ʻia kāua ma kēia hana lekiō, ʻeā? Makemake ʻia e kekahi mau hoa pili, hoa hoʻolohe, ʻaʻole hiki ke ʻōlelo, akā hoʻolohe mau kēlā kēia Lāpule e hoʻomaka i kekahi papahana no ke kīwī. ʻAno like me kēia Ka Leo Hawaiʻi. And ʻo ia kekahi hopohopo a mākou e ʻike ʻia ana e ka lehulehu ko mākou manuela. ʻAʻole kēia kūlana. Kahi manawa, hele mai au ka lekiō nei, ʻaʻole ʻo kahi lauoho. Me ka ʻike, ʻo kuʻu poʻe hoa pili wale nō ka poʻe ʻike iaʻu. ʻAʻole lākou e hoʻokuʻu i ke aloha o hulikua iaʻu inā. Akā, inā maopopo iaʻu, hiki mai ana kahi hoa kipa, kahi mau hoa kipa, hoʻonaninani wau. ʻO wau kekahi, ʻokoʻa hoʻi. Hoʻopunipuni wale. ʻAe, he hana hoʻomaikaʻi i ke kūlana. E pēlā ʻoe e hōʻike ai i ka mahalo i ka hoa kipa. ʻAe. Ea, ua hoʻāʻo wau e hopu i ʻai kono i hoa kipa no kēia ahiahi, akā ua pakele ka iʻa. Ea, no laila i kahi Lāpule aʻe. Ea. ʻAi. Ua nui nā iʻa ma Waiʻanae i ka pō nei, ʻaʻole au i noʻonoʻo e hopu kekahi. Ua kū ka iʻa, ʻaʻole naʻe. He ʻōlelo hoʻohenehene wale kēlā i ka poʻe hoa a e hoʻolohe nei. Eia naʻe, ua manaʻo au kēia hopena pule ka pule maikaʻi e kono ai kekahi me ka manaʻo kēia mau pule i mua nei e hana ana i kekahi papahana ma Ka Leo Hawaiʻi me ka hana keaka. I mau ʻāpana o ka hana keaka e hana ana kaʻu papa makahiki ʻehā i ka hana keaka no ka moʻolelo o Kaʻala. Me nā leo like ʻole a hōʻike mai i kēlā moʻolelo hoʻonaue puʻuwai, hoʻo, hoʻoniua hoʻi i ka puʻuwai. A ke hoʻomākaukau nei lākou i kēlā papahana. Maikaʻi. Manaʻolana wau e nā haumāna, pau ka puke ka heluhelu ʻia a ke noʻonoʻo nei ʻoukou ka ʻāpana hea, ka leo hea kāu e, e hana ai. ʻEā. O maikaʻi. E hoihoi ana. No laila e nā hoa hoʻolohe, e hoʻomākaukau i nā lipine, nā lola, hoʻopaʻa ai a hoʻolohe ma hope. ʻAe, hiki paha. Manaʻolana wau, ʻano hoihoi kaʻu poʻe haumāna e hana, no ka mea nui nā ʻano kani i loko o kēia moʻolelo, ʻeā, ke oeoe o ke kai a me ka, ka nalu e, he aha, puoho ana i loko o nā ana. A he mea nui kēlā kani e hōʻike i ke ʻano pololei o kēlā kani, no ka mea, ʻaʻole hiki ke ʻike ʻia, ʻeā. ʻAe. Pono e hoʻolohe wale, e like me ka wā ma mua. Hoʻolohe i nā moʻolelo ma ka lēkiō me kēlā mau kani ma hope me ka moʻolelo. He pahuhopu kēlā ʻeā, e hoʻokohu i kēlā ʻano hana i lohe ʻia i ka wā makua, ka wā ma mua o kākou, ka wā i lohe nui ʻia i ka lēkiō. ʻO ia ka ʻōlelo a kaʻu poʻe haumāna i kaʻu ʻōlelo mua ʻana i kēia manaʻo, mea mai lākou, Ah, he ʻano kēlā o ka wā i hala, ka manawa i lohe nui ai ka poʻe i ka lēkiō. ʻŌlelo wau, ʻAe, ʻo ia ka hana me ka leo Hawaiʻi, lohe nui ʻia, ʻeā, poʻe hoʻolohe paʻa i ka, ka mea o luna, no laila, He kūpono paha kēia hoʻonanea ka poʻe hoʻolohe hiki ke kū wale a noho wale, hoʻolohe aku. He aha lā kāu e ʻimi hele nei e hoa? Ua noʻonoʻo au, ua manaʻo kahi mele pili ana i ka lēkiō. Kēlā mele, um, ka hula lēkiō oh, ʻeā. o ʻAnakē Wiki mā. ʻAe. Pili kēlā moʻolelo, kēlā mele i kēlā ʻano, ka hiki ʻana o ka lēkiō i Hawaiʻi, ka wā mua. A, ʻo ia. A, ka hoihoi o ka poʻe Hawaiʻi, kēlā mea hou. ʻAe, kēlā. Ka hoʻolohe ʻana i nā papahana. Ma lalo o K, H, B, C. Ra. O. Poina. K, H, B, o, e, e, pololei. Ma ke au kaha, ʻeā? A, ua poina iaʻu. K, H, B, C. No, ʻaʻole. ʻAʻole kēlā ka mele. Ke hui, O, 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 ʻimi nei o. au kahi mele. O, o, kala mai. O, he manaʻo kēlā. A, he manaʻo wale ia. ʻO ia kaʻu i ʻike ai ma, ma kēlā hoʻokūkū ʻo Merrie Monarch, ua neʻe ka poʻe hula a hana i nā hua leka. O, o, o. I loko o ka hula ʻana. Poina iaʻu ʻo wai ka hālau. Mai. ʻEhia mau makahiki? Mau makahiki aku nei? I kēlā makahiki aku nei. O, o, o. A ia makahiki aku paha, poina. ʻO ia ka hālau o Ray Fonseca paha, ʻaʻole. Poina ʻo wai ka hālau, akā ua neʻe ka poʻe hula hana i nā hua leka, a ʻakaʻaka wale inā noho ʻoe ma ka papahele, ʻaʻole hiki ke ʻike iki. O, o, o. A ma luna aʻe, ma kahi o mākou i noho ai, ua mōakāka nā hua leka ma luna. Oh, ma nā laina? ʻEā. Nā mea hula? ʻAe. Oh. Me ke K, me ka H, Kaila, K, H, B, C. ʻAno like me ka wā i hala, ma kēlā Kodak Hula Show. ʻO ia paha. ʻAʻole wau i ʻike maka ia hana. Maikaʻi kā ʻoukou pela ʻana. He kūlana hou kēlā ma ka luna loiloi. ʻO ia hoʻi. Ka pela ʻana. ʻAe, ʻaʻole pololei nā laina, akā kūpono ka hua leka. Me kēia. Lele, e hoʻokani ana ʻoe i kēia? Oh, pehea? ʻAe, hōʻeu i ka hoihoi no kēia pule aʻe. Eia kahi mele e pili ana i ka radio hula. He aha nei hana a ka radio A ka nui manu a e liʻa mau nei. He aha nei hana a ka radio A ka nui manu a e liʻa mau nei. Ua hana ʻia ʻoe me ka noʻeau, Na ka ʻili pua kea piha akamai. Me he ala e ʻī mai ana iaʻu, E kiss Mālie ʻoe ke aloha. Nāna i hoʻohui nā ʻailana i kēia Hawaiʻi nō e ka ʻoi. Haʻina ʻia mai ana ka puana Be still mālie ʻoe i ke aloha Haʻina ʻia mai ana ka puana Be still Mālie ʻoe i ke aloha. ʻAe, mahalo. ʻO ia, ʻo ia nā mele ʻohana o Boyce Rodrigues me kona ʻohana. Kēlā Pili mele ana i ka radio hula. hula. ʻAe, ka radio, ka lēkiō. ʻAe, eia lā. ʻAe. He aha nei hana ma ka lēkiō? A ka nui manu a e liʻa mau nei. Eia lā kahi manu i liʻa mau ʻia. Aloha aku. I lalo ma ka mea, ma ka um, papahele mua ma ka honua, aia ʻo, ʻo Uso ke mea mākaʻikaʻi nei. ka ke keʻena, ua leo aku au, Hui! Eia wau, ua lohi kēia, ua hele i Kalalau, akā ua hōʻea mai. Mea mai ʻo ia, Mai piʻi aʻe i luna, noho kāua, kūkākūkā ma ʻaneʻi. Kēlā kiaʻi. Koʻu hiki ʻana mai kēia ʻauinalā, hola, ma hapalua hola ʻelua, ua hiki wau ma mua loa o ka manawa. Hoʻomaka au i ka hola ʻekolu, mea maʻamau, hoʻokahi minuke ma mua o ka hola ʻekolu ke piʻi nei. Akā, A nīnau ʻo ia iaʻu, Hiki mai ana ke gang i kēia ahiahi? Oh, ʻae, oh, maikaʻi. ʻŌlelo au, Manaʻolana au, oh, maikaʻi. E nānā, hopu ʻo ia iā ʻoe. Paʻa iā ʻoe i lalo. Kūkākūkā. Hoʻāʻo ʻo ia e kaomi. No ka mea, ua manakā paha kona noho hoʻokahi ʻana ma lalo. Iaʻu i hiki mai ai, ua moe ʻo ia i loko o kona wahi kūʻono, kona keʻena liʻiliʻi. Oh, mahalo e ke kiaʻi. E ʻoukou, ua hiki mai ʻo Tuti. Ua kōkua ʻo ia i kahi hoa o kākou, ʻo ia hoʻi ʻo ka huakaʻi hele. Ua, ua hiki ʻole ke hele. Ua pakiʻi kona kaea. E, ua manaʻo wau e lawe ana wau iā ia i ʻaneʻi. Mea mai ʻo ia, iā māua e iho ana mai, mai uka mai i kai nei. Oh, ʻike ʻoe i ka hale koʻu māmā, huli ʻoe ma ʻaneʻi, huli ʻākau. ʻO ia kā, hoʻi ana ʻoe, ʻae, ʻae, ke ʻoluʻolu, oh. Inā e hoʻolohe nei ʻoe e mea hoka kā mākou ma ʻaneʻi, e ala. Ua hiki mai ka hapalua hola pono e mahalo aku iā Grace Pacific nāna i kākoʻo mai i ka papahana nei. Eia lā. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ia ka hola ahiahi hapulu hola ʻehitu, 7:30 PM. Ke hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCCN, ka helu 14 20 o ka lēkiō Honolulu, Hawaiʻi. A, ʻo ia? Eia lā, ua hoʻi mai. Hauʻoli au. Ua haʻo wau koʻu maka i ka pule aku nei. Eia lā. Ua ʻike wau iā Noenoe ma ke kulanui, mea mai ʻo ia, I hea ʻoe? O, ma ka hale? Ua moloā kēia. ʻAʻole pilikia. Ea. Pono e hele mai i ka wā moloā nō kākou pākahi. ʻO ia hoʻi, a ke kupu mai, ʻaʻole hiki ke hōʻalo, ʻeā. A ua hoʻomākaukau mākou ma o ka leo i ka ʻaina ahiahi, mea mai ʻo ia, Noho nō i ka hale kiupo, ʻae, ʻaʻole wau hele ana, o maikaʻi, noho! E ka leo, makemake wau e kamaʻilio me ʻoe ke loaʻa kou manawa kaʻawale. A laila i kēia pō kekahi mea aku ʻo ia, oh. ʻAʻole wau makemake hele i ka hana, oh, a minamina, ʻaʻole hiki ke ʻalo aʻe, oh yeah, ʻo ia ka. Hiki hoʻi. A ua hiki mai au kēia i ka hola ʻeono. ʻO ia? Hiki koke mai au. ʻAe. A, ua. Ke kumu. Mea mai ʻo ia, oh, ua hele a uluhua wau ma ka hale. Manakā. Pau kaʻu haʻawina, kaʻu hana. Kaʻu mau keiki pū, Mama, āhea ana ke kula? Kali! I ka Pōʻalima, mea mai lāua, Ai, āhea ana ke kula? Oh, kali, kali, ʻelua lā, ʻekolu lā, ʻelua lā, ʻekahi lā. ʻO kēia poʻe keiki kaiapuni, ʻaʻole hiki ke kaomi i ka ʻiʻini. Pēlā pū me kaʻu poʻe keiki. He hoihoi i ka hele ʻana. Hoihoi i ke kula. Hā, na wai e ʻole ke aloha. ʻEhā lā kēia hopena pule, a lōʻihi a. E namunamu wale nā mākua me nā keiki. ʻO, ʻo ia ka hana aʻu me nā, me kaʻu mau keiki, kēia mau lā, ua hele a, auē, hele kākou i kekahi wahi, ʻaʻole. O hana kākou kēia mea, ʻaʻole. ʻAʻole lākou makemake. Ka mea maʻamau i ka pua, i ka lā ʻai pelehū, um, ua hoʻokumu wau i kēlā makahiki aku nei. Hele i uka kanu ka oh, kupukupu. No laila, ua hele hou mākou. Oh, maikaʻi. Ma, wau me kaʻu mau keiki. A pehea? Kanu ke kupukupu. Maikaʻi. Mm -hmm. Oh, maikaʻi. Mm. A ua ʻike ʻia kēlā mau kupukupu, ua ulu a nui? Ua, ua hele i Halawa kēlā makahiki aku nei. Mm -hmm. A i kēia makahiki, ua hele mākou i ka pali. Oh. Ua nani kēlā Pōʻahā. Mm -hmm. Ua nani nā wailele. Ua Oh. Ua nui ʻino. Ma, ma Nuʻuanu? Ma Nuʻuanu. Ma nā ʻaoʻao e, ʻelua, nā ʻaoʻao ʻelua o ka pali. Pehea kēlā Waipuhia, ua kahe ka Waipuhia, aia ma ka ʻaoʻao, inā hele ana ʻoe i Kāneʻohe, aia ma ka ʻaoʻao hema, kahi wailele, a lele iho, ʻaʻole naʻe pā i ka ʻāina. ʻAʻole naʻe Oh, pā ʻaʻole. iho. Puhi ka ʻAʻole wau i makani a ʻike. puhi i luna. Oh, a, a, ma kēia ʻaoʻao nō o ka ʻAe, pali? ma ka ʻaoʻao Kona, ma ka ʻaoʻao Honolulu o ka pali. Oh, ʻaʻole wau i ʻike kēlā. Mm, kupaianaha. Ua kaʻa, ua hele mākou ma kēlā alanui i hele ana i kēlā wahi ʻikena ʻEā, o ka ʻeā. pali. A i, ua piʻi i uka laila a ʻimi wahi e kanu ai ka mea kanu. A, ʻo ia. He hana maikaʻi kēlā. A ua nani kēlā lā, oh, nui, inu helu paha mākou ma kahi o 12 paha mau wailele. ʻO ia. ʻUmi ma kēia ʻaoʻao, a ʻekolu, ʻelua paha ma ka ʻaoʻao hema. Hū ka nani. Nani. No laila, kēia kakahiaka, ua hele wau ma koʻu kaʻa paikikala e piʻi ai i uka ma ka pali. Ua manaʻo wau, ʻo mau nō paha kēlā mau wailele akā naʻe ʻaʻole, ua pau. Akā mahalo no kēlā lā. ʻAe, ʻae. Nui kēlā ʻano nani. Kū i ka wā, kū i kēlā hola, e pono e mahalo pono i ka manawa i loaʻa ai kēlā mea. Pololei. Hala ʻē ka Puʻulena, ʻeā? A, pōmaikaʻi hoʻi. Ua ʻōlelo, ua haʻi au iā ʻoe, kēlā hopena pule aku nei ua lele ʻo Harry Bisaria me Keo Miki i Lānaʻi e hoʻopaʻa kekahi papahana no ka Heritage Series me nā kupa o Lānaʻi. Ua kamaʻilio a moʻolelo, ua paʻa nā moʻolelo. Me, ua haʻi ʻo ia iaʻu kahi moʻolelo i ka Pōʻakahi, ʻaʻole i hiki iā lākou ke hoʻi mai i Oʻahu no ka mea ua ʻino, no laila ua mea um, ua mālama ʻia ka mokulele a hiki i ka lā ma hope, ka Pōʻalua. No laila, ua huakaʻi lākou a puni ka mokupuni o Lānaʻi a hele a kupa. Akā, ka mea maikaʻi, ʻaʻole i puka ʻia kēlā ʻōlelo mai ko lāua waha, no laila, ʻaʻohe pilikia. ʻAʻole i. I ke ahiahi, ʻōlelo ʻo ia ua kalaiwa ma kēlā ala loa, a ua ʻike ʻia ma nā mea, nā pā, pā lāʻau, Nā pueo he nui, a ua helu ʻo ia 11 Ma mau hea pueo kēia? ma Lānaʻi, a ʻaʻole au ʻike ma Ke noʻonoʻo nei, ai hea kekahi ala loa ma Lānaʻi? E ma Kēlā kēlā ala, ala, kēlā ala nui ala ma, ma, poko ʻae. maikaʻi. Hele ana Kēlā ala i, i lōʻihi. kai, i ka, I ke ke kahua kahua mokulele. mokulele. Pēlā paha, ma, ʻO ia paha. kēlā ala paha, Yeah. kēlā ala. Ah. A ua ʻōlelo ʻia ana e kēlā, um, kēlā keiki hoʻokani pila me ʻAnakē Elaine me kāna kāne. ʻO wai, ʻo ia ka mea ʻekolu, ʻAe, ʻae, ke kanaka kolu o ʻekolu ka hui a ke kolu o poina. kēlā hui mele. ʻO ia ke kalaiwa, and ʻōlelo ʻo ia, oh, he mea maʻamau kēlā, ka pō nei ua helu au, ʻo 20 mau pueo ma kēia pā. 20! A helu lākou, and pēlā ka nui. Ma muli paha o ka ʻole o ke ala loa ma laila, no ka mea, nui nā pueo i, i pā i ke kaʻa ma ke ala loa, a pilikia hoʻi. Ma muli o ka palekana ma laila, hiki paha ke ulu a māhuahua. ʻO wahi āna, i ka mana, i ka wā e mea ʻohi ʻia ka painapala, ka hala kahiki, ua ʻohi ʻia, a i kēlā wā, komo nā pueo e e ʻai i nā ʻiole a pēlā wale aku. Akā ua pau e kēlā. ʻŌlelo ʻo ia, kēia ka mea hope loa, kēlā ʻohi hope loa. ʻO ia hoʻi ka last harvest. ʻO ia hoʻi. A ma muli o kēlā, ua O pehea ana kēia mua aku, e nui ana ka ʻai ʻē aʻe a ka pueo ma laila inā ʻaʻole pilikia i ke kanaka, ʻo ke kanaka ka mea helu ʻekahi o ka pilikia no kēlā ʻano pueo. ʻAe, he ʻāina ʻeʻehia ʻo Lānaʻi. ʻEā. ʻO ia nō. Aloha aku i ka poʻe o laila. Maopopo iaʻu, kalaiwa kekahi mai kēlā kūlanakauhale o Lānaʻi. Kalaiwa aku i kahi puʻu i hiki ai iā lākou ke lohe iā Ka Leo Hawaiʻi. ʻO ia? Inā, inā aia ʻoe, e Lika, e hoʻolohe nei, aloha aku iā ʻoe. Oh, Mea. Kū nō me Molokaʻi, kalaiwa mau ʻo Manuwai i Lahaina. Hoʻolohe ka papahana. I, i hea? I Na Lahaina, a, a, i ka ʻaoʻao. Kualapuʻu. Ma ka ʻaoʻao komohana. ʻEā. O kēlā mokupuni, ʻeā. ʻAʻole, ʻaʻole. ʻO ia kēlā wahi me ka hōkele nui, kēlā ʻaoʻao. Poina iaʻu. Mea mai lāua, kalaiwa lāua i kahi mamao. Ua manawa ua kalaiwa i Lahaina, ʻAʻole hū mea. ka mamao. ʻO noʻonoʻo nō ma naʻe. ʻAʻole ma naʻe. Ke ala loa. Ma ka ʻaoʻao, ʻeā, komohana, ma komohana. Ma ka kahua mokulele paha kēlā ʻaoʻao i, i E, la, ʻeā, e. ʻae. Hoʻolohe ai. I hiki ke hoʻolohe pono, ʻeā. Aloha aku iā ʻoukou ma Molokaʻi kekahi, ʻeā. Eia lā, he wahi noi kaʻu e aloha aku iā Aunty Pat Bacon. A mahalo aku iā ia. Ua, i nehinei, ua lilo hou wau i haumāna hula. A ua komo wau i kāna papa hula, mālama ʻia ma ke kula ʻo ʻIolani. A 20 mākou ma lalo ona, a he mau kumu hula a alakaʻi i loko o ka hālau. Aʻo wau, a ua aʻo ʻia kekahi hula maikaʻi ʻo Neʻeneʻe Mai ʻO Kaʻula. No kēlā moku ʻo ʻōlelo ʻia i loko no Kaʻula, no Niʻihau, Lehua, Mānā, a Waimea. A haku ʻia kēia mele e Nahinu, he hoahānau o Kinoiki me Kapiʻolani. Ua haku kēia wahine, he hoahānau wahine, haku ʻo ia i ka mele no nā keiki kāne ʻekolu a Kinoiki. ʻO Kealiʻiahonui, ʻo Kawānanakoa, a ʻo Kuhiō. A ʻo kēia ka mele no Kawānanakoa. A he nani nō, 11 mau paukū. A hula ʻoe i nā paukū pākahi ʻelua manawa. A laila, 22 paukū e hula ai. ʻAno māloʻeloʻe ke kino kēia lā, ua ʻano paʻa nā ʻololonā, nā kala mai e ka poʻe hula. Akā, Hoʻomau, inā hoʻomaha iki ʻoe, pau koke. Pehea kou manaʻo, ʻo kēia ka mele i koho ʻia no ka Merrie Monarch paha, ka hoʻokūkū i kēia makahiki? ʻO ia paha e kekahi, no ka mea, he mele nani ia, a kūpono pili nō i ka ʻohana aliʻi, a he nani nō, nani kona ʻano. Kohu like, kohu like ke kaila me ko Maikaʻi Kauaʻi, kēlā ʻano. ʻAno pōkole ka paukū a nui nā paukū. No laila, ʻo ia paha, ua mālama ʻia kēia papa no ʻelua lā. Nui nā kumu hula i hiki mai. Poʻe Beamer, ka poʻe ʻo Ala, ua komo ʻo ia me aʻu. Lim, ka ʻohana Lim, waiho aʻe. ʻO Keoni Martin mā, ka poʻe e mālama nei i ka hālau, ka poʻe hālau. Ua ʻoluʻolu. Ke ʻano o Pat Nāmaka Bacon, he akahai a he mālie mai kinohi a pau. A ua paʻa maikaʻi kēlā mele iā mākou pākahi. I ka hopena, pau ka ʻaina awakea, ua pono mākou pākahi e hula hoʻokahi. Ka mele holoʻokoʻa, a na kekahi e hana i ka hoʻopaʻa. ʻAe. He ʻano hōʻike, he ʻano kuisa hoʻi. A ʻo wau ka mua. ʻO wau ka mōhai. ʻEā. A he aha ka hopena no ka hewa? Inā hana hewa. Ua hana, ua ʻōlelo wau iā, iā Aunty Pat, pono ʻoe waiho ka ʻumeke ma mua pono o ka poʻe. Nā, hoʻokomo kālā, nei hana hewa ko hoʻokomo kiola kālā. ʻEā. Inā pēlā, nui paha kaʻu kālā e kiola ai. No ka mea, ʻo wau ka mua, a i loko o ka, ka hola ʻaina awakea, ua pono a holo aku i ka hale hānai i nā pūnua, no ka mea, ʻo wau wale nō i nehinei, paʻa ʻo Pila ma kahi ʻē, a he ʻumi pūnua a māua e hānai nei. Kekahi mea nui a, a momona, kekahi mea ʻano liʻiliʻi, akā mai kēlā wahi o Kapahulu, pili koke iā Kapahulu, holo aku i Kahauiki, hānai i nā manu he ʻumi, a hoʻi aku, ua lohi koʻu hoʻi ʻana aku, ua paʻa nā me, nā paukū ʻelua iā lākou me kuʻu ʻike ʻole. Noho wale au i ka laina o hope nānā ho, hoʻāʻo e hoʻopili, a pau kēlā hopena, ʻo wau ka mua e hula aku, aloha. ʻEā. Eia naʻe, ua, ua hana, ua ola, ua hana i ka mea hiki. ʻEā. A, akā, mamake wau e aloha aku iā ia me, me kēia wahi mele, no ka mea, ua lohe wau nāna hoʻi i alakaʻi i wahi hana wikiō, ʻo ʻo ia ka mea ʻōlelo ma kahi wikiō i hoʻohana ʻia ai kēia mele. Kahi wikiō, ua ʻike ʻia ma Spectrum. ʻO ia. Helu 11 ma ke kīwī. A pili ana he mea hoʻohanohano iā a Tūtū Kawena Pūkuʻi. A ua ʻōlelo ʻia na Pat, na ʻAnakē Pat i wehewehe pili ana kēia mau mele i haku ʻia nāna, nona, a i mau mele i nāna i haku ai. Oh, nāna hoʻi i haku. Nāna i haku. So kēia mele Kaʻū nui, ua haku ʻia no kona ʻāina hānau, ʻo ia nō ʻo Kaʻū. Oh, hoʻolohe like kākou me ka mahalo aku iā Aunty Pat Bacon. one hānau o ka nui hiehie i ka makani He one noho mau na ka wahine Kaʻāiwaiwa nani o Kilauea Hoʻoheno i ka wai o Palahemo Ia wai ʻāwili me ke kai Me ka ua kaulana aʻo Hāʻao Hoʻopuluelo i ka ʻili o ka malihini Hanohano mau nō ʻo Punalū i ka wai anu aʻo Pūhau i ka ʻiliʻili hānau aʻo Koloa me ka lulu ʻolua o Kawa. Haina ʻia mai ka puana no ka ulu hiehie i ka makani He ʻāina aloha na ke kupa me nā uʻi a ʻo Kilauea. Haina ʻia mai ka puana no ka ulu hiehie i ka makani He ʻāina aloha na ke kupa me nā uʻi a ʻo Kilauea. Ua pau. Eia lā. Kaʻu nui. Aia mākou i loko nei e hulahula. Hula kekahi a hulahula kekahi. E hoʻāʻo nei. ʻO ia ke ʻano o nā mele. Hoʻomanaʻo i kēlā mele. ʻO Poina. Ma o makahiki aku nei ua aʻo mai ʻo um, Palani Kahala iā mākou. Ah, ʻo ia. Kēlā hula. A ua hula mākou ma ka um, kēlā ʻaha, yeah, kēlā Prince Lot Hula Festival. ʻAe. I Mirae. Hoʻolauleʻa hula? ʻAe, kēlā hoʻolauleʻa hula. Yeah. Wow. Mahalo hou iā Auntie Pat kona aʻo ʻana mai. He, he ʻaha kēlā. ʻAe, he wahi, he papa hula wale nō. Yeah. A mālama ʻia no ʻelua lā e kēlā hui ʻo Kalihi Palama Culture and Arts. Yeah. Ma lalo o lākou. Na Lovina, Lovina Lependu i alakaʻi, nāna hoʻi i kelepona mai iaʻu a hoʻolaha mai. ʻEā. Aloha aku iā ia, he haumāna ʻōlelo Hawaiʻi kāna keiki, a he haumāna ʻo ia ma mua, ma lalo o Auntie Edith. ʻŌlelo Hawaiʻi ʻo ia, no Tahiti mai ʻo ia. Poeko ʻo ia ma ka ʻōlelo Tahiti, a ʻapo koke. Lependu, he inoa Palani paha. ʻAe, ua male ʻo ia i ka Palani. A ua hānau ʻia ʻo ia ma ka lā i hānau ʻia ai kēia. Ka lā like. No laila. Kūikawā ʻo ia. A, ʻo ia, ʻo ma kahi mamao, akā, ʻeā, a ʻo ia koʻu tita hula ma mua. ʻO ia? ʻAe, ua komo pū māua i ka hālau a Mililani Allen, ʻeā, ma Waiʻanae. Ma laila lākou i noho ai i ia manawa. So, pēlā māua i launa ai, a he mau hoa a hiki mai kēia manawa. ʻEā, no mahalo iā ia kekahi. ʻEā. He mau hoʻolaha paha kāu e ke hoa? ʻAʻole. Ua paʻa anei kāu hōʻike no kēia pule aʻe, kāu hōʻikeʻike? ʻAʻole. Akā, ua maikaʻi ka mea o ka pule aku nei, ʻeā? ʻAe, ua hele mai ʻo Kupuna Mauna Kea, hōʻikeʻike i ka lau hala. Hā, mena, mena, ua paʻa wau ma kahi ʻē, inā ua hiki ke hele. Oh, ua, No, ua noʻonoʻo wau i ka minuke hope loa ʻo i ke kumu. Nīnau mai ka poʻe, he aha ka hōʻike, he aha lā? Kali. Kali a kakahiaka Pōʻakahi. Ke kakahiaka Pōʻakahi, kelepona wau iā ia, ʻO kupuna pehea ʻoe? Maikaʻi. Pehea kou olakino? Maikaʻi. Hiki ʻae ke hele mai? ʻO, ʻae, hiki. ʻOlu, ʻolu loa. No laila, ua kiʻi wau iā ia. I laila paha ʻo ia ma kēlā pāʻina i Waiʻanae i ka pō nei? ʻAʻole au i ʻike iā ia. ʻAʻole paha. ʻAʻole paha. ʻaʻole ʻo ia hele mau i nā pāʻina i kēia mau lā, akā, oh, ikaika ʻo ia, Mau ʻeā? nō kona ʻeu. ʻAe, mahalo Akā, nui wau. ʻano he aha kēlā, ʻano ʻeha kona wāwae a lōlō liʻiliʻi ka wāwae ua pilikia paha. Akā, mau nō kona ʻeu. ʻAe, ʻaʻole hiki ke Ikaika. kaomi kēlā ʻano. A. Mahalo iā ia. Kekahi mea i pilikia ai kona wāwae, ʻo ia ʻo Kaleilehua, Kaleilehua Lindsay. ʻAe. Kēia mau pule iho nei, inā aia ʻoe e hoʻolohe nei, aloha nō mākou iā ʻoe a manaʻolana e hoʻi mai ana ka pono, aia ʻo ia ma ka malu o ke kauka kēia manawa. Pehu kona wāwae. A loaʻa iā ia kēlā ʻano mea lumakika, arthritis, lumakika. ʻAe, ʻae, a ua ʻelua pule paha, ʻaʻole ʻoe e hiki mai a haʻo nui mākou iā ʻoe, ʻeā, me ka manaʻolana na ke Akua e hoʻōla, ʻeā, na ke kauka e alakaʻi. No laila, hoʻolohe maikaʻi ʻoe. Eia lā. A ua hoʻāʻo wau kelepona iā ia, ʻaʻole naʻe ʻo ia ma ka helu i loaʻa iaʻu. No laila, ma ka lekiō au e aloha aku ai iā ʻoe. Mahalo. Eia lā. A e hiki mai ana kekahi mau papahana ua hālāwai iho nei mākou, nā lālā o ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi. Oh, pehea ʻoukou? Ua haʻo nui mākou iā ʻoe, e hauʻoli. Kala mai. A pau, pau iho nei kāna ʻōlelo ʻana, ua hele moloā wale au kēia hopena pule. Ua paʻa ʻo ia i ka moe, ka manawa i hālāwai ai mākou. ʻAʻole kā. Akā, ua paʻa ma kahi ʻē. ʻAe. ʻAe, kūpono kēlā. Kēlā hālāwai mua o kēia mahina, ka Pōʻahā mua loa, ua, ua mea, ua pakele ʻia. Ua poina wale, ua poina. ʻAe, no ka mea, he Pōʻalima nō ia. ʻAʻole ia ka Pōʻahā. Pōʻahā, oh. Pōʻalima. Mahalo kou hele ʻole ʻana mai inā ua hele ma mua loa. Ua e hālāwai hou ana mākou i kēia Pōʻalima aʻe a ia Pōʻalima aʻe. ʻEā? No laila, ka lā 11 o kēia mahina e hālāwai hou ana. Akā, ua hoʻolālā mākou i nā hana o ka ʻahahui no kēia kau hou a e hoʻolaha koke ʻia ana ma o nā kumu a me nā papa ʻōlelo Hawaiʻi. Hiki ke ʻōlelo ma ʻaneʻi, aia ana kekahi hoʻomoana kumu ʻōlelo Hawaiʻi ma Hāmākua. Ma Hāmākua. Oh, i laila ana au. Oh, maikaʻi, maikaʻi. ʻAʻole hiki ke poina. ʻAe, i ka, ka hopena pule ʻekolu paha kēia o, o ka mahina, ka lā 22, 23, a 24. O. Ianuali. O Ianuali. A maopopo he papa kā kākou i ia manawa, akā hiki paha ke pakele i ka ʻauinalā Pōʻalima hoʻi mai i ka pō Lāpule. A i Hāmākua ana kākou. He aha ke kumu no kēia, kēia hoʻomoana? Ua, Hoʻomaha wale? ua pono paha nā kumu e hālāwai like, he, he mea hoʻonanea, a mea hoʻoholomua kekahi, he mau manaʻo ko kēlā me kēia kumu. Ma Hāmākua, ma Kalaupā, kēlā wahi o Kalaupā, Kalaupā, Kalamai, he pāka kēlā. So, loaʻa nā hale me nā moe a ka lumi kuke a pēlā aku. Lako kēlā wahi. E pili koke i ka hale hou o Liana Honda. No laila, nāna hoʻi e hele i laila a hoʻopaʻa i kēlā wahi no kākou. So, ʻo ia ka hana mua o kēia makahiki hou. A i ka hopena o ia mahina, ka lā hope o Ianuali, e mālama ʻia ana ka hana haipule e hoʻomaka aku i ka pu, ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi. Ma mua he pule ʻōlelo Hawaiʻi, kēia manawa he mahina ʻōlelo Hawaiʻi. I ka lā 31, inā naʻu ka hewa ʻaʻole au i kamaʻilio iā Namahana aia ma Mauna ʻAla. Mālama mau ʻia kēia hana haipule ma Mauna ʻAla, Mea maʻamau, ʻaʻole wau hoʻolaha a paʻa kēlā wahi, akā paʻa mau, hoʻāʻo mau ʻo Namahana e kōkua mai a hoʻopaʻa kēlā hale pule liʻiliʻi ma laila. He hana hoʻolana manaʻo kēlā, he hana maikaʻi a koakoa ma mua o ka nui o ka poʻe hele mai he mau mākua ʻōlelo Hawaiʻi me nā kumu ʻōlelo Hawaiʻi, akā kono ʻia ka poʻe a pau a e kono ana wau iā ʻoukou a i ia lā, pōkole ka hana, ʻaʻole Kū i ka haipule paʻa a me ka pule mau, he mea hoʻolana manaʻo wale nō a ʻai māmā a pau, hoʻokuʻu ʻia. A ia pule aʻe, aia ka lā kūkahekahe, ka lā ʻeono, he Pōʻaono, kēia makahiki, aia nō ma Kapiʻolani, ma ke Kulanui Kaiāulu o Kapiʻolani. A. ʻElua pule ma hope mai, aia ana kekahi lā kākāʻōlelo. He mea kēia e hōʻike aku ai ke kūlana kiʻekiʻe o ka ʻōlelo Hawaiʻi ma nā haʻi ʻōlelo, nā ʻōlelo noʻeau, nā, a, he aha lā, i loko o nā mele, kēlā ʻano, ke kūlana nani o ka ʻōlelo Hawaiʻi. A laila, i ka hopena o ka mahina, ka lā 27, aia ana ka lā ʻohana, kēlā hoʻolauleʻa ʻōlelo Hawaiʻi ma ka pāka o ka Piʻolani. E maikaʻi ana, manaʻo au, nui ana nā hana hoihoi, ʻeā, no laila, e, e hoʻolaha hou ana kēia, kēia mua aku, akā ua paʻa iho nei ma kēia hālāwai. ʻAʻole nui nā lālā i hiki mai, ʻehā mākou, a ua kuhi hewa ʻo Kalani Akana, hoʻomaka ka hālāwai hola 12, i laila ʻo ia i ka hola ʻelua. Ka pau, ka hopena. ʻAe, ʻae. Ua hiki iā mākou ke hōʻike iā ia nā, nā hana i paʻa. A mahalo iā Makalapua Kaʻawa a me kahi Kahealani White. A pau iho nei ka puke hou a kahi Kahealani White. Ua ʻike maka wau aia kau i loko o koʻu keʻena. Hele mai kiʻi, ʻeā. A pono paha e kono iā ia i ka lekiō a wehewehe mai nā, nā māhele maikaʻi a ka pahuhopu o kēia puke hou. Maikaʻi. Ua poina iaʻu e kono. Eia naʻe, inā e hoʻolohe nei ʻoe e kahi Kahealani, hoʻopaʻa kāua i lā no kou hele ʻana mai, a eia kekahi, ua paʻa nā hoʻolaha no ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi a no lā kūkahekahe. Ua hoʻi au i ke keʻena i ka Pōʻalima paha. ʻAe, ma hope o ka hālāwai a hana koke ma ka lolouila. Inā ʻaʻole hana koke ʻia, hoʻopaneʻe ʻia, hoʻopaneʻe hou ʻia, puka mai ka makahiki hou. ʻOe, e leo. ʻAʻole. Ua mamake wau e pakele i kekahi puʻu hana ʻē aʻe, no laila ua hele aku i ke keʻena hana ai. Aloha ʻino. ʻAʻole wau mahuʻi i ka lohe ʻana o kuʻu poʻe haumāna kēia ahiahi no ka mea paʻa paha lākou i nā hana haʻawina, ka lā ʻapōpō, he hana kā lākou, akā inā aia kekahi e hoʻolohe nei, aloha nō. E hoʻi mai ana kaʻu poʻe haumāna me ka haʻi ʻōlelo i ka lā ʻapōpō. Pili ana i nā manu. A ua lawe kino aku wau i nā pūnua ʻekolu i ka papa i ka Pōʻakolu. Hōʻike iā lākou ke ʻano o kēia manu, a heluhelu lākou i nā moʻolelo manu, a laila e haku ana lākou i haʻi ʻōlelo e pili ana i ka manu a lākou i koho ai. Loaʻa iaʻu nā pūnua a manu nui, kēlā manu hina o ʻApelika, kēlā mea kaulana i ka ʻōlelo mōakāka, ʻōlelo kanaka. Akā he pūnua wale nō kēia manawa. A he mon, momona hoʻi, akā ʻaʻole, ʻaʻole oʻo, ʻeā. ʻAʻole loaʻa ka hulu, ʻo ka huluhulu wale nō ka loaʻa me ka nuku nui. A ua ʻike wau, ua ʻike lākou, a hōʻike aku wau nā māhele o ka manu, ka puapua, ka nuku, ke ʻano o ka nuku, i hea ke kīkala, ka ʻēheu, ka wele. ʻEheu. ʻO ia ka, ʻo ia ka mea a mākou e hoʻāʻo ana e hoʻoholo ma kahakai kēia lā. Ua nūnē, nūnē ma o ka leo. He aha ka ʻōlelo no ka huelo a ka manu? Puapua. Oh, puapua. Yeah, and ua ʻōlelo ʻoe, huelo? ʻAʻole paha, ʻaʻole huelo. He huelo ko ka ʻiole. Ko ka ʻiole. A he aha, hiʻu ko ka iʻa. He hiʻu ko ka iʻa. A he pewa ko ka ʻōpae. A he pewa. Oh. Oh. A, a he puapua ko ka manu. Ka manu. Yeah. ʻAe, nui nā ʻano. He pewa ko ka ula kekahi. ʻAe, kēlā ʻano hiʻu e holo ana i luna i lalo, he pewa. He hiʻu. ʻO kēlā wahine hiʻu iʻa, eh? He hiʻu nō, eh? ʻAe. He hiʻu. ʻAe. Noʻonoʻo au kahi manawa ʻike ʻia ka pewa paha ma nā kaha kiʻi o kēlā wahine. Hewa paha ka mea kaha kiʻi. Aia i ke ʻano o kona noho ʻana, ʻo ia paha ia. ʻAʻole i ʻike maka ʻia. He hiʻu. ʻEā. A he, he, he hana kūpono kēlā kahi manawa ka hōʻike ʻana i nā huaʻōlelo ʻokoʻa no kēlā me kēia mea, ʻeā. Me ka huʻihuʻi no ka wai, a inā he mea ʻai, hele a maʻalili. ʻEā. Akā, ma ka ʻōlelo haole ua like. ʻEā. ʻAe. Ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ua ʻokoʻa loa. ʻEā, he haʻawina no kēia mua aku. Ua ʻike iho nei au iā Hailama Farden, kēlā keiki o Kamehameha kēia manawa, a ua hoʻohiki mua ʻo ia e hele mai a hana i haʻawina ma Ka Leo Hawaiʻi. ʻEā, no laila i ka manawa kūpono. I ka wā pono. ʻAe, ʻae, ʻo ia kekahi. ʻO ia kāna i ʻōlelo ai, ʻAe, i ka wā pono. ʻEā. Ua hoʻāʻo ʻo ia e hōʻalo i kaʻu noi a ʻōlelo iaʻu e kelepona iā Pila, kono iā ia. ʻŌlelo, aia ʻo Pila ma Hilo, aia ʻoe ma ʻaneʻi e aʻo nei i kēlā manaʻo, kēlā haʻawina no ke kāhulu pepeke. ʻEā. E hoihoi i kekahi o nā haumāna hoʻohana ʻia ma kekahi o nā kula. No laila, aia ana i ka lā pono, i ka lā pono e ʻike ai. ʻO kēia. Ia lā. O, nānā, ua hiki mai, ua kani iho nei ka uaki a kekahi, ʻeā, ua hiki aku i ka hopena o kēia hola. A, he manaʻo hope loa ko kākou? Koe kēia Pōʻaono e hiki mai ana, aia kēlā kaʻi, huakaʻi, he aha kēlā, ka parade. Oh. No ke Kalikimaka Makane. ʻOhe. Kaʻi huakaʻi. Oh, ʻae. ʻO ia. Aia ana nā keiki o Pūʻōhala i loko. I loko. ʻAe. So hele mai. I kēia pule, aia ana ke. Kēia Pōʻaono. Aia ke kaʻi huakaʻi ma Kalihi kekahi. ʻO ia. He mea hoʻomakeʻaka wale nō no ka e kēia mau makahiki kali wau, kali nui au kēia kaʻi huakaʻi no ka mea, Hiki mai ke kalaka hoʻokahi, ʻo ia wale me kāna kaloka ma luna a kona poʻe kōkua, a kiola i ke kanakē ma kapa alanui a holo nui nā keiki. Mai ka hoʻomaka ʻana a ka hopena, kēia pūʻulu keiki hoʻokahi, holo lākou mai kinohi a ka hopena e ʻohi ana i ke kanakē. 50 paha lākou, a lako maoli lākou i ka hopena i ke kanakē no ka mea ʻo lākou wale nō. Kāʻalo koke kēia i koʻu hale. ʻAʻole lawa ka manawa e hū ka ʻiʻini holo i kapa alanui, kū a loaʻa kāu kanakē, ʻeā? I ka lohe ʻana i ke kani o kēia kalaka, ua kāʻalo, ua hala ʻē ka pūlena. ʻAkaʻaka wale au kēlā kēia makahiki me he mea lā he mea nui ia hoʻokahi minuke ka lōʻihi. Aloha nō ʻo Kalihi. Pono me Pauoa, ke awāwa o Pauoa. Pēlā hoʻi. Holo ma ka pāka o Pauoa, kēlā pāka ʻo Booth. Aia. Holo a he aha, kaʻapuni i kēlā pāka. A pau. ʻElua manawa paha, aia nā keiki ma kapa alanui a he aha kēlā, kiola ʻia nā kanakē. Oh, mahalo hoʻi. A, e, hoʻokahi hoʻolaha ʻē aʻe. Kēia Pōʻaono aʻe, um, ʻO ia ka lā hiki o Hōkūleʻa ma Kualoa, ka kahakai o Hōkūleʻa, ka lā ʻelima o Kēkēmapa. Hiki ana i ka lā ʻapōpō paha, kēia aumoe paha e hiki ana i Kona, Hawaiʻi. Akā nō naʻe, ka lā ʻelima o Kēkēmapa, ʻo ia ka lā e mea hoʻohanohano iā lākou, hoʻonani i ka Hōkūleʻa. No laila, aia ana nā keiki o Waiau, ke kula kaiapuni o Waiau, kekahi o nā papa, papa ʻekolu, a nā, nā papa holomua paha, e hula ana, hīmeni ana, oli Oh, ana paha. maikaʻi ua i laila paha Oli ana kākou. Oh, i mea maikaʻi. e hoʻohanohano, hoʻonani aku iā Hōkūleʻa. Oh, maikaʻi. Okay, eia lā, ua kani So, ka i laila kākou, ʻAe. Pōʻaono, ma ʻAe, aloha a hui hou kēia pule aʻe. ʻAe.